Гьуьрметлу жемятар, тӀалаб тавун яб. Къе 10 лагьай апрелдиз чи кьарин администрацияда къе чаз тухузва сельский собрание, сход. Квез чизвайвал, администрацияди гьар йисан федеральный, республиканский ва чи устаддин бинедаллаз глава администрацияди тухвана кӀанзавай отчёт халкьдин вилик. ГьакӀни къе чаз инал тухуз кӀанзава собрание, тӀалабда и къенин ачух собрание ачухарда, ихтияр це заз къенин собрание. Алай собрание иштиракиз чаз атанва къвез кӀанзавай тир къе по графику ответственный глава муниципального района Сулейман-Стальский район Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович ответственный тир и хуьре. ГьакӀни непредвиденный Махачкъаладай мугьманар атанва, республиканский органрин чӀехибур. ГьакӀни ада мумкин я акъатун инал, зенг авуна вичин касди, вахт хьайи агакьарда хкведа лагьана, атанва чаз районда заместитель мугьман яз главы администрации по экономическим вопросам Темирханов Саид Мусинович, ва гьакӀни атанва чаз сельхозуправлениедин чӀехиди Бабаев Магомедзагид Магомедсадыкович, авазва чи хуьруьнви советник главы муниципального района Ахмедов Мусаиб Гаджибулаевич, ва гьакӀни атанва исятда зи къвалав ацукьна, чи патахъ ацукьнава, им земельный комитетдин, имущественный земельный отношения чӀехи кас я, заместитель главы администрации Бабаев Рамазан Магомедрасулович. Ва гьакӀни начальник отдела управления райондин образованидай атанва, юридический отделдай атанва, архитектурадай атанва ва исполняющий обязанности заместитель главы администрации по экстремизму, терроризму, то есть по безопасности. Повестка алай собраниедин сад я, это отчёт главы муниципального образования сельсовета Новобакинский за проделанную работу за 2016 год и о предстоящих задачах на 2016 год, и чна вуч кӀанзаватӀа и хуьруьн къене. ГьакӀни кьвед лагьай месэла алайди, им рагьаз гуда, суалар гудай ихтиярни ава, гьабур чна хуьруьн къене вуч месэла решать кӀанзаватӀа, гьабурни квез суалар, выступать жедайбурни ихтияр гуда чна. ГьакӀ месэла куь ихтиярдалди чиз, ну, протокол тухуз чна, амма секретарь обедата. Сад лагьай месэладин патахъай, отчётдин патахъай за гьич ихьтин выступление, чаз инал трибуна, инал хадмуз. За и выступление урусдал авунвайди я, ну, рахунзава лезгидал ийида. Гьуьрметлу депутатар, чаз исятда собраниеда ирид кас депутатар авазва, чун общий 10 депутат авайди я, и глава администрации, зун за исполнять ийизвайди я собраниедин председателдин везифаярни, гьакӀни глава муниципального образования и глава администрации сельского поселения, сельсовет Новомакинский. Федеральный законрин бинедаллаз, уставдин бинедаллаз ва гьакӀни маса законрин бинедаллаз 10 лагьай йисан отчёт исятда кхьенва за инал квез. Ибарат язва гьар жуьре хилер ахтармишзава чна, ам, отчёт гузва квез. Чи хуьруьн къене квез чизвайвал, чи хуьруьн сельское поселениеда акъатзава кьве хуьр, им ЦӀийи Макьарни ва Чуьхвер хуьр. Вири площадь чи хуьрерин исятда последний инвентаризационный описьдалди хуьруьн непосредственно населённый пункт алай чка Чуьхвер хуьруьн кваз 224 гектар. Население кьадар лагьайтӀа, 2010 лагьай йисуз 5416 кас ава чи хуьруьн къене, ибурукай 4440 Макьарин хуьре ва гьакӀни 476 Чуьхвер хуьре. Аялар чаз 10 лагьай йисуз чи хуьруьн къене 77 аял хьана, 27 кас рагьметдиз фена. Ибурукай общее населениедикай чи хуьруьн къене авай трудоспособное население, халкь, инсанар, ибурукай 3267 кас жезва. Пенсионерар 679, 1470 аял авазва, ибур подросткар, трудоспособное население возраст жедалди. Администрациядин штатный численность патахъай рахайтӀа, администрацияда жуван кӀвалах ийизвайди я Конституциядин бинедаллаз, Конституция Российской Федерации, бюджетный кодекс авайди чаз, налоговый кодекс, федеральный законар, основной закон чи язва федеральный закон о местном самоуправлении, кьабулнавай 6 лагьай октябрь 2003 лагьай йисан, ва гьакӀни устав чи общий муниципальный образованиедин, и уставдин бинедаллаз чна администрация кӀвалахун патал чна кьабулнавай положение, чна кӀвалахар икӀ гузва, чна и федеральный законарни вири ибурухъ галаз сад хьиз кӀвалахзавайди чи администрацияди. Штатный численность чи администрациядин язва 25 единица, ибуру 13 кас чаз администрацияда работникар авазва, ругуд единица чаз исятда кӀвалахзавайбуру, кьве культурно-досуговый центр ава чаз, исятда виликдай клубар лугьузвай тир, исятда Чуьхверхуьрел Макьарал. Ругуд кас гьана кӀвалахзава, кьуд кас авазва чаз работникар жилищно-коммунального хозяйства, ибур мелиораторарни водонадзирателар. Социальный работа кӀвалахдин пай лагьайтӀа, чна хуьруьн къене 15 йисуз авур. Чи хуьруьн къене исятда гьамиша постоянно чна яш хьанвай инсанриз жедай куьмек ийиз рахазва. Вот хуьруьн къене исятда ветераны Великой Отечественной чи хуьруьн къене амач. Абурун рагьметдиз фенвай, абурун вдоваяр лугьудай статус авай инсанар авайди я. Вад кас вдовы участник Великой Отечественной войны авазва, 33 труженики тыла авазва, 244 ветеран труда авазва чи хуьруьн къене, ибур квайвал чи поселениеда Чуьхверхуьруьн кваз жезва. Пуд участник боевых действий ава чи хуьруьн къене, ва гьакӀни са кас участник ликвидации аварии в Чернобыле. Культурно-массовый мероприятияр рахайтӀа, 70 йис квез чизва, 2015 лагьай йисуз 70-я годовщина Великой Победы хьана Отечественной войне. Ахпа авурди чна поздравленияр, авурди чна праздничный концерт 8 майдиз клубдин вилик, атанвай мугьманриз ва хуьруьн жемятдиз. Администрацияди вичин кӀвалах опекадин, попечительский патахъай совместно работникрихъ галаз жедай куьмекар ийизва, запросар гайила, чна гьабуруз запросриз справкаяр тир гьазурзава. Авазва исятда труднодоступный аялар, исятда бубаяр кьилел авачир, опекунствояр ийизвай хизанар, гьабурухъ галаз физ актар составитьзава, авайди административный комиссия, жилищный комиссия, комиссияди фена хьиз, гьабурун состояние, гьабурун гьал гьикӀ аватӀа, гьабурун условияр, яшамиш жедай къайда авани авачни, соответственно, гьабур актуналди чна тестикьарна, чна гьабур ракъурзава и опекадиз, попечительстводиз, районда авайди я комиссия. Образование патахъ рахайтӀа, чи хуьруьн къене авазва кьве средний школа, Макьаринни ва Чуьхверхуьруьн. Аялрин кьадар 490 Макьарин школада авазва ва гьакӀни 178 аял Чуьхверхуьруьн школада. Санал къачуртӀа, 91 аял, педагог авазва Макьарин школада кӀвалахзавайбур ва 50 педагог авазва Чуьхверхуьруьн школада. Авазва чи хуьруьн къене детский сад Улыбка, 110 чка ава исятда, аялар авазва, кьуд группа авазва, 29 сотрудник ава. Свободный чкаяр авач, авазва еке очередар. Исятда Макьарин детский садда очередда авазва, электронный очередда 506 аял. Исятда чкаяр авачиз, исятда вад сеферда гзаф, исятда хуьруьн къене потребность авазва исятда садикдиз, непосредственно, квез чизва садикни гьикӀ ядатӀа, зегьметар чӀугуна хьиз, ада передавать хъувуна районный образованиедиз ва зданияр вахчуна хьиз, ана садик ахъайна. Гила хуьруьн къене потребность авазва чаз исятда алай вахтунда 509 аял, 506 аял исятда электронный очередь акъвазва. Здравоохранение патахъай лагьайтӀа, чи хуьруьн къене чаз типовой врачебный амбулатория, здание здравоохранения авач, чна исятда пулсуз арендоватьна администрацияди, аренда ганва исятда сельский дом культурыда, сад лагьай этажда квез чизвайди я, амма чи баллонсуз алай здание, гьам кое-как примитивный къайдада приспособить авуна, гьана ахъайна авазва врачебный амбулатория, условияр гьабур аватӀани чӀехи хуьр я, гьана са кӀвалахзава чаз исятда 13 медицинский работникди, ахпа авазва чаз Чуьхверхуьрел 2012 лагьай йисуз эцигнава фельдшерско-акушерский пункт, гьанани кӀвалахзава пуд кас медработникри. Культурадин ва спортдин патахъай рахайтӀа, чи хуьруьн къене мад школадихъ галаз спортзал авайди, футбольный поле алазва. Гьана чаз территория туна чна школа эцигдай, цӀийиз хьанвай новостройкайра, гектарни 20 сотых чил ава исятда, документар оформить, кадастр паспортар вири къачунвайди я. Ва гьакӀни чаз исятда клубдин зданиеда авазва кьве лагьай этажда чна хозспособом, 2009 лагьай йисуз администрацияди, хуьруьн жегьилрин куьмекдалди, гьана второй этажда ахъайна чна спортзал, хкайла чна низматарни, хкайла чна ковёрни, гьана авазва исятда пуд группа заниматься жезва, элемишдай къвез тренерди, авазва гьана исятда спортивные секции по вольной борьбе. Ва гьакӀни Чуьхверхуьрел сельский дом культурыда Тагирбеков Малика тренер яз, гьана авазва чаз армспортда секция по спортивной армспортда. ГьакӀ аялри фейи йисузни цӀини физ Москвадиз, Палугар Республикадиз, Махачкъаладиз призовой чкаярни квез чизвайди, кьунвайди, тӀварарни квез чизва, массовый информациядани, телевидениеда лагьанвайди. Футболдикай рахайтӀа, авазва хуьруьн къене тренер по секции, спортивной секции футболу. Фейи йисуз, гьар йисуз Герейханован совхоздал физва турнир, рагьметдиз фейи чи внутренний органра кӀвалахна Роберт Казахмедован турнир гьар йисуз тухузвайди я. Иштиракзава гьа турнирда. 2014 лагьай йисуз гьанал чи хуьруьн командади сад лагьай чка кьурди квез чизва, переходящий кубокни къачурди чна чи командади. 2015 лагьай йисуз призовой чка, сад лагьай чка кьурди, призовой чка чи командада кьуна. Ва гьакӀни Агъа СтӀалда турнир авайди я, Журалаев Нажибуллагьдин посвящённый, гьар йисуз гьанани иштиракзавайди я. Ва гьакӀни мини-футболдани чи хуьруьн командади 15 лагьай йисуз призовой чка кьунвайди я районда фейи соревнованиеда. Малый бизнес патахъай лагьайтӀа, предпринимательство, им куь гъавурда кьун кутаз я, Шамил Тимурович, ина магазинар, ина кефехаяр, ина девир ахьтинди исятда, гьарда вичин югъ нянизва хьтин карханаяр, и хуьруьн къене чаз исятда пуд фермерский хозяйствояр ава. Квез чизвайвал, инал фермадал чаз Ахмедов, рагьметдиз Сейфудин халудин гадайрин ферма, амма кефеха авазва, гьана 300-дал виниз, 300 малар къвезва, чӀехи кефеха язва, не то что исятда чи хуьре, Южный Дагестанда по животноводству. Малый бизнес патахъай рахайтӀа, авазва 40 агакьна торговый точкаяр Чуьхверхуьрел мукьвал, особенно вдоль федеральной трассы язва, ибур торгово-коммерческий точкаяр язва, гьабурун чпи жезва земельный налог, гузва чпи налог, ана учёт акъвазна почти 90%. Хуьруьн къене кьве аптека, почтадин кӀвалахзава хуьруьн къене, ва гьакӀни кардик квазва парикмахерский. Собрание депутатрин, квез лагьайвал, чи хуьруьн къене муниципальный образованиеда собрание депутатрин кӀвалахар тӀимил ихтилатни за квез. Чаз фейи йисуз сентябрь вацра квез чизва хьайиди я выборар. Выборар Российский Федерацияда чи гьукуматда виликдай кьве юкъуз, кьве йисуз жезвай тир, весной и осенью, исятда единый день голосования хьанва, сентябрь вацра, второй воскресенье сентября. ГьакӀни хьана чаз выборар, цӀийи состав депутатрин хкянава, 10 кас депутатар хкянава. И зун язва председатель собрания депутатов, гьа собраниедин кӀвалах тухуз хкянава. Основной вопросар чна собраниеди, чна фейи йисан къене чна тухвана кӀуьд заседание, сессия, гьанал аватна 39 вопрос, месэлаяр. Основной вопросар чна собрание депутатрин кьабулзавай месэлаяр ибур бюджет йис куьтягь жедалди, 15 лагьай йис куьтягь жедалди, то есть 14 лагьай йисан декабрь вацра, 31 лагьай декабрь чна кьунвайди, кьабулнавайди я хуьруьн бюджет. Ахпа чна по ходу федеральный законрихъ галаз измененияр хьайила, са шумуд сеферда вноситься уставда измененияр, а уставда хьайи измененияр чна собраниеда депутатрал месэлаяр эцигиз, гьабур законрихъ галаз кьведал таза измененияр. Гьар жуьредин решенияр кьабулна, положенияр чна администрацияди кӀвалахар гьикӀ ийидатӀа, регламентар тухудатӀа. Гьар са административный регламент за квехъ гъавурда тун, справка гун паталди определённый выписки из похозяйственной книги, чилел лагьана гьадаз отдельный регламент ава. Гьабур требовать ийизвай федеральный законди. Гьар са справка, допустим, исятда обследование жилищных условий комиссия создавать авун паталди, гьадаз отдельный регламент ава. Регламент къалурнавайди я, гьам гьикӀ гана кӀанзаватӀа, гьи форма аватӀа. Допустим, исятда собрание чи, председатель собрания, зун председатель собрания и депутатар. Чаз регламент авайди собрание депутатов юристни ацукьнава. Решением собрания утвердить авуна сайтдиз акъуднавай чна, гьа собраниеди чна гьихьтин вопросар решение авунзатӀа, ва гьибур гьа чи месэлаяр, гьам регламент лагьай гаф. Исятда квез куьрелди гила основной вопрос им формирование, утверждение бюджета, 30 лагьай йисуз. Гьикьван бюджет чаз тиртӀа, гьикьван пул гьиниз фенатӀа, ва исятда чи вилик вуч задачаяр кватӀа, цӀинин бюджет гьикьван хьанватӀа, отчёт за квез, и фейи йисан отчёт квез чизвайвал, им за газетдиз акъудзава. Гьайиф хьи, исятда последний вахтара чӀехи, исятда им яргъал хьанва, массовый информации, интернетар хьанватӀани, газетар кӀелзамач. Чна истемишунра, законда истемишунар чна отчёт январь, февраль вацра вири администрацийри за контроль, за килигнавайди, гьам даже газетни чна атӀа протоколар авай чкада скрепиться я. Ахпа отчёт ганвайди за газетдиз гьикьван пул, вуч фенатӀа, вири хозяйстводал газетда авай, Куьринский известия газетда. Мад са кӀвалах лугьузва квез, по ходу гила бюджет сифте кьабулайла, йисан эхирдалди кьвед-пуд сеферда чна фейи йисуз измененияр тур хъувуна. Поступать хьайи пулар ава, допустим, чаз федеральный ана генпланрин пул гайила, республиканский фондуна, чна гьам изменение тун хъийизвайди, добавить хъийизвайди я, кьабулзавайди решение. Ва гьакӀ дорожный фондуна чаз пул къвезва хтайла, гьам изменение тун хъийизвайди. За квез ина гузвай цифраяр, сифте кьабулнавай бюджет туш, эхирдай кьабулнавай бюджет, чна последний с изменениями, гьикьван бюджет ятӀа, гьикьван пулар куьрелди ахъайна. 2010 лагьай йисан бюджет чи хуьруьн измененияр, вноситьнавай измененияр кваз язва 9 миллионни 634 агъзур пул. Собственный доходар ибурукай. Бюджет ибарат жезвайди я кьве составляющие. Са атӀана къвезвай трансферар бюджетда, гьукуматда, Российской Федерацияди, республиканский бюджет гузвай пулар. Сад ава чи халкьди кӀватӀай налог. Халкьдай налогар ава, зарплата гузвай пул. ГьакӀни собственный доходар ибурукай язва кӀватӀнавай пул чна миллион 687 агъзур пул. Ибур акатзавайди чаз къвезвай пул. Земельный налог 100% с физических лиц и юридических лиц. Земельный. Имущественный налог, кӀвалерни гузвай налог. Физический лицейри, юридический лицейри, конторайра, школайра гузвай налог чаз къвезвай туш, им республиканский фондуниз физвай. Ва гьакӀни чаз къвезва 2% от подоходного налога. Виликдай чаз къвезвай тир 8%, 14 годдиз хьана изменения республиканский законра, гьакӀни чаз къвезвай 8%-дикай 2% тун чаз, гьам къвезва чаз исятда пуд вид дохода къвезва чаз гьам исятда. И, соответственно, къвезва определённый процент чаз сельхозналог чи бюджетдиз. Ибурукай план, абур лугьузва квез фейи йисан чаз планар. Налог на имущество физических лиц, кӀвалерал алай налог чаз. Чаз план авайди я, чна план утвердить ийизвайди я. Собрание депутатрин бюджет кьабулдайла, гьар са вид налог гьикьван ятӀа, гьа, соответственно, гьакӀ райондини план алайди я, республиканскийдай спускать авунвайди я, экономический отделчик. Гьа районди план ибарат язва чи хуьрерин бюджетдин пландихъ галаз ибарат я. ГьакӀни налог на имущество физических лиц 2010 лагьай йисуз чаз тир 691 агъзур пул, земельный налог 614 агъзур, единый сельхозналог 22 агъзур пул, неналоговые доходы, ибур яз арендная плата, 295 тысяч рублей. Чаз дотациядин бюджет кьабулнавайди чаз финансовая поддержка районда ганвай 3 миллион 679 агъзур. Военный учёт стол чаз авазва са единица, гьадаз зарплата язва йисан къене налогарни кваз 118 тысяч рублей пул. Ахпа чаз районда предусмотреть авунвай куьмек район бюджетдай чаз передавать финансовая поддержка района 284 агъзур пул, им разграничение земель. Исятда вун дагъда авай чилер квез чизва исятда, бесхозный чилер, гьакӀни инра авай чилер, разграничение авун паталди межевой группайри чпи кӀвалахун кӀанзавайди я. Гьадазни чаз район бюджетдай кутуна 290 агъзур пул, 84 агъзур пул. Ахпа дорожный фондунай чаз передавать авуна отдельно гьа бюджетдик, гьа ибур вири 12 миллиондик квай пулар я. Дорожный фондуниз передавать авуна чаз 3 миллионни 24 агъзур пул, им гъвечӀи хуьрел цанвай асфальтдин пул я, гьа и чаз передавать авуна, вучиз лагьайтӀа рехъ чи балансдал алайди я, зелёнка чагвайди я, гьакӀни чна гьа кьилиз чаз передавать авуна район дорожный фондунай, чна гьа подрядный организациядиз гьа пул перечислять авуна кӀвалахар авуна. Исятда за квез им плановый показателар чи. За квез гьикьван пул атана лугьуда куьрелди, налогар атана, имущественный налог 454 агъзур пул, земельный налог атана 653 агъзур пул, Единый сельхозналог атана 2000 манат пул, 22 000 чкадал, и НДФЛ чаз атана 87 000 манат пул. НДФЛ им подоходный налог лугьуда, налог доходов физических лиц. Чна исятда арендар патахъай, сад чна йикъара арендадиз пул таганвай чилер, самозахватрин ксар исятда суддиз подаватьна. Гила процедура чара авач, предупреждение чна кхьейди я, йисаралди аренда пулар гузвай ксар ава са бязи ксар, чун вынужден жезва арендадин пулар гузвай ксар. Через суд изымать ийиз чилер, чилер кӀанзавай ксар исятда цӀанва, тахьанвай ксар авазва. ГьакӀ чилер вахчун гьабурукай, чна атӀа чилер кӀанзавай ксар непосредственно хуьруьн къене яшамиш жезвай, гьабуруз вахкуниз. Важиблу месэлайрикай са месэла язва чаз исятда алай девирда, квез чизва, гьикӀ кризис гьукумат аватӀа, налогар, облагаемая база, чна постоянно авайди районда межведомственную комиссия создаватьнавайди я, руководитель язва ча глава муниципального района Нариман Шамсудинович, гьар вацра садра чун кӀватӀ жезвайди я, протокольный поручениеяр авайди я, гьар хуьре гьикьван налогар кьун кӀанзаватӀа, гьар хуьре гьикьван чилин кьадарар аватӀа, гьар хуьре гьикьван кӀвалин кьадарар аватӀа, ихьтин ягъалмиш хьанва, атӀа девир ганвай чилер ава, кӀвалер ава, гьабур актуализациялай гаф гьам, гьабур учётда къачун хъувуна, не то что чилер, кӀвалер, гьакӀни кӀвалах ийизвай ксар ава исятда ина, кӀвалах ийиз учётда авачир ксар, неформальный занятый население. Авазва пулан эцигна чаз, гьабурни исятда чна фейи йисан вахтунда, фейи йисуз авуна гьа кӀвалах, гьар йисуз ийизвай кӀвалах чна, не то что гьа йисуз, цӀини хъийин кӀвалах я, гьар йисуз ийизвай кӀвалах я, гьабур чна исятда эцигна учётда, собственность, право собственность къачун исятда кӀвалериз, земельный участкийриз 320, и хуьруьн къене. Домовладениейриз къачуна 250, кӀвалериз къачуна 257 зелёнка, непосредственно первичный документар квез чизвай чи администрациядай гузвайди я. Гьа и кӀвалах в дальнейшем и цӀин чна продолжить хъийида. Администрацияда исятда исполнение бюджет чна гьамиша исятда вири кӀвалахар, авур кӀвалахар исятда сайт авайди администрациядин, гьахьна любой касдиз гьатай ихтияр авазва, гьана исполнение бюджета чна гьаниз работникди свой чи деятельность администрациядин вири хилер ахтар, основной мероприятияр фейи чна гьаниз язва. Чна и пул гзаф гьина харжунва лугьуда. Фонд заработной платы администрации, ихьтин кьурза штатар лагьанзава квез, 3 миллионни 625 000 манат пул чна гузва йисан къене зарплатадиз. 3 миллионни 625 000 манат пул. И зарплата ибарат язва прямой вичиз къвезвай пулни квайди, идаз 32 процента муькуь страховой, муькуь пенсионный фондуниз пулар авай, и пул вири гьа и пул кутуна санал кхьенвазва. 3 миллион 625 000 чна ганва зарплатадиз, 2015 лагьай йисуз. По благоустройству, то есть рекьер гравий гъана, турба кутуна, 15 лагьай йисуз расходна 194 000 манат пул. Чна гьар йисуз коммунальные услуги, квез чизва вуч ятӀа, коммунальные услуги — это оплата за газ, оплата за свет, оплата за питьевую воду. Исятда чаз цӀи, 16 лагьай йисуз чи хиве мад са везифа тунва оплата за поливную воду тоже. ГьакӀни 15 лагьай йисуз чна гьа и газдизни, экверизни ганва 150 000 манат пул. Гьар вацра исятда чна эквериз, уличный освещениедиз гузва 12, 13, смотря, хъуьтӀуьн вахтунда лампочкаяр гзаф гузва, 15 000 агакьзава, исятда гатун вахтунда 12 000, 13 000 гузва, газдиз 20, 25 000, ва гьакӀни питьевой сеть чна хваза, Дагводресурсдихъ галаз договор авайди я, пул тагайла са кварталдиз пеняяр язавайди я, гьукуматдиз, федеральный, республиканский законар авайди я. ГьакӀни гьар вацра кварталдиз чна 5000 пул гузва, кьуд кварталда 20 000 тӀа Дагводресурсдиз. Перечислять ийизвай счётда, гьа и пул вири, и гьа и пулун квай пулар. Вири и коммунальный услугайриз гузвай пул чна фейи йисуз хьана 170 000. Прочие расходар лугьудай шейэр авайди я, куьлуь-шуьлуь ихьтин, мелкий ихьтин, са гъвечӀи шей къачунай ихьтин, гьабур ракъариз хуьруьн къене администрациядиз, бегьле къачунай, ну, щётка къачунай ихьтин. Гьа ракъариз чна, рекьериз 80 000 расходнава. Гьакьван чна хуьруьн юкьвал эцигзавай, квез чизвайди я, мини-футбольный поле. Гьаниз чак фейи йисуз ахьтин пул расход хьайи туш, чна са 30 000 пул расходна, ана мешебин гъана. Оргтехники, чаз компьютерар чна обновитьна, са ноутбук къачуна, кьве компьютер къачуна, ахпа чна цветной сканер къачуна, гьабур галаз чи исятда требованияр, квез чизва ихьтинбур ятӀа, къачуна, 99 тысяч рублей пул чна Сейф къачуна анал герекзавайди я, документар тваз бухгалтердиз. 199 агъзур пул гьа рекьериз расходна. Квез чизвайди мусор, хуьруьн къене муьжуьд-кӀуьд йис исятда мусор машинда вывозить ийиз, геж жезватӀани, хваж жезватӀани. По сегодняшний день мусордиз мад гила чна пул кӀватӀиз башламишна, мад квез чизва, мусордиз чна экъечӀна пул кӀватӀай туш. Садав мусор тухун, садав хуьруьн кьилихъ галай несанкционированный свалкаяр, Кьуьчхуьрвай къвезвай территория чид лугьуз и патавай, гьа Кьуьчхуьр хуьруьн муькуь и патавай чка, сад гьа санкционированный свалка мусор, фейи йисуз ликвидироватьна. Ликвидироватьайла квез чизвайди, кӀвалахиз къвезвай экскаватор, бульдозер, трактор, машин, инсанар, гьа чка ликвидировать авуна. И хуьруьн кьилихъ галай мусорный свалка, гьанал гьикьван мад скотобурбан чил ятӀани квез министр природных ресурсов вуч ятӀайди я, амма Аллагьди гана за дагъустрой кӀвалахдал санал кӀвалахур чна Карачаево лугьуз, гьада жедай куьмекун штрафар авуначтӀани, но гьам завай къахчуз туна фейи йисуз, гьа чка кяна са еке пулар гьаниз расходна. Са сятин кӀвалахни са квез чизва ихьтин тракторди 2500, 3000 пул къачуз чӀехи техника, Магарамкентдай техника гъана, Белиждай техника гъана, Кьуьчхуьрел гъана. Гьа ликвидироватьна санкционированный свалка, чна атӀана примитивный свалка авунва, хуьруьнбуруз чизвачтӀа, чна мусор гьаниз гадариз, закопатьзавайди я, жезвайбур цӀай кязавайди я. Гьа и рекьериз чна 285 агъзур пул, машин гвайдаз гьар вацра чна, гьар вацра са сефер хьайи вахт ава, кьве сефер хьайи вахт ава, пуд вахт ава, гьар сеферда 600 пул гузва, са заходдай акъатзавайдаз 25, 30 рейс, кьве хуьре. 20 рейс куьне гьисаба, им прямой вичиз гузвай пул я, са налогарни квачиз, адал или подоходный налогни къуьн хъийизвай чна, гун хъийизвайди я, адаз чна 13, 14, 15 агъзур пул гьар са заход, са сефер фейила, кьуд югъ, вад югъ жезва мусор гадариз, гьа и пулни кватай пул, гьа касди ганвай пул. Четин месэла, са месэла квез чизва, чи хуьр кӀунтӀ алай хуьр тирди, поливной яд хуьруьз, чи хуьр виридалай эхирда авай хуьр я, Маламиша, Къубу, тӀар, Къубудин гьакӀ я, Гереханс входдал галдарзавайди я, къвезвай Советский хуьруьн юкьван агъадал, ахпа къвезвай ЦӀелегуьрдичи, ахпа къвезвай инал Элемишейри хуьр, ахпа къвезвай инал КӀаник Чуьхвер хуьр, гьа пуд жезвайди, чи хуьруьз хкажзавайди. Гьар йисуз, фейи йисузни, цӀини исятда йисуз, понедельник, балансдал чин алачтӀани, вад районда тӀар чаз авайди, инал сельхозуправление чӀехиди алазва, инал имущественно-земельные отношения авазва, гьа Къубу гьар сеферда исятда за, гьа Къубудиз киш къузна базар къуз фена, анал мехъер аватӀани, киш къуз экуьнахъ иридаз фейиди, зи вахун няниз хъфена анал, Кьуьчхуьрел экскаватор гъана, Кьуьчхуьр хал трактор гъана, кьве къуз, 40 тысяч наличный пул гана Къубу михьиз. Квез чизватӀа, пата яд авачиз кӀевай халкьар зенгер ийиз, кьве касдиз куьмек гуш лагьайла, субботникдиз къведай касни хьанач. Анал латукар авайди я, агъадал тунвай латукар, анал вад район чӀехи хьана хъсан тир, за зенгер авуна гьадазни, за ийизватӀа хьана, цагъамра кьуна, гъиле михьна кӀанзава, трактор фидай чка авач, къведай касни хьанач. Эхирдай рычаг тухвана за, минетар, сунетарни хьайи кӀвалах тушда адаз, рычаг. Кьвед-пуд сят хьана кас инвалиддин я, михьини хьиз, чна рахазва вири, яд авач лугьуз рахазва. Последний муьжуьд йисан, кӀуьд йисан къене заз гьанал фена яд авалдай кас кьван къалурай, ни инал рахазвай ксар. Сад кьван гьанал фена яд авалдай кас. Виликдай зун са еке жегьил итим я, советский сят яд авалдайди. Амай туш, кӀвалахзамай туш. Виридаз кӀанзава, агалдарна. Исятда советский акуна исятда хуьруьн кьиле хьайила Къубу ацӀана, агъана зени заз яд авач лугьуз. Агалдар ама фена. За агалдартӀа чкӀун. Михьира кӀвалин юкӀар хвел. Вегьин тура кӀарасар. ТартӀа кӀан Къубудиз вегьиз. Хуьруьн кьиле Къубудик, гьанал тар атӀана яхар Къубудиз гадарз. За кӀунтӀ чкӀун. Ибур дальнейшем гзаф четин жеда. За инал квез лугьун, и пулар гьиниз фенатӀа. Гьа и рекьера чна водопровод фейи йисуз, Гереханс входа къвезвай водопровод квез чизва. Хуьр чӀехи я, арай рекьер авайди я, зардин авайди я, вири чилериз СтӀалрин башламишна, Чуьхвер хуьр, чи хуьр я, Макьарин, вири къубуяр физвай ина. Вад райондин къубуяр Чуьхвер хуьре физвайди я, вирида чизвайди квез, тӀаракьда са кьвед-пуд къубу. Они гьа къубу ина къвезвайди я, зардин сад, второй бригада кьвед, кьер пуд, вирин проблема я, вирин проблема я. Второй бригада са Алимет Алиметович инал алача, кьисмет хьана, гьадаз гьана аренда чӀугуна кӀватӀна халкьар гьанал, хъхьана Кьуьчхуьрел трактор 15, 20 агъзур пул кӀватӀна хьиз, а шлюзал кӀвалахар заводди, амайбур гьана къубу михьи. Арай рекьера 25 агъзур пул кӀватӀна халкьари фейи йисуз. Шлюз эцигна почти исятда проектно-сметная документация составить авур хозспособом. 150-200 кубик анал остановка лагьана гана чна, халкьди чпи кӀватӀ хьана инал, шлюз эцигна. Исятда чна а къубу михьина, Азербайжандивай 300 метр а къубу михьина, 300 метр и къубу михьина. Арара кьервай къубу чпин кӀватӀ жедай куьмек за авуна, къубуяр михьидихъай. Полностью исятда арендатор ситуация вилик катзавайди я, чаз жедай куьмек чна гузва. И, соответственно, чаз водопровод квез чиз къвезвай, Герейханован совхоздал къвезвайди я, Элемишин квайди я, половина Советскийни квайди я, ремонтдайла физвайди Макьарин совет. Заз уверен, исятда са бязи администрацияриз гьабуруз гьа яд, гьа ДуркӀушрин хьайитӀани гьакӀ, Элемишин гьа яд къвезвач хьи чизвач. Чаз чара авач, абур агъадавай чкаяр физва, фейи йисуз кьве югъ хьанвайди экскаваторар тухвана, только са экскаваторди за наличие пул гана са къван къене 10 гудаз жуван пул. Уже къвезвач, жуваз техника авач, чара авач тавун. Квез обстановка лугьузвайди гьикӀ аватӀа. Гьа и рекьериз чна къубуйризни водопроводдиз фейи йисан къене расходна 275 тысяч рублей пул. Ибур вири бюджет квай. Райондин бюджетдай чаз гана виш пул гайила разграничение земельдиз, им райондин бюджетдай гайи чаз финансовой поддержки, гьам подрядная организация межевикри авуна, 185 агъзур пул чна гана гьабуруз, авуна гьабур чаз чилер, дагълара авай чилер вири исятда зелёнкаяр къачунва, Рухунрин чилер чи хуьруьн квайди я, Макьарин, Чуьхвер хуьруьн, КукӀур хуьруьн, Мехкейрин. Полностью михьи чилер чна разграничение авуна, им вуч лагьай гаф я? Право собственности документар зи столдал ала, свидетельство номерар ава, вири чилер полностью куьтягьнава. Исятда половина чилерин и хуьруьн къене авай арендада гвай чилерни абур собственность администрациядин я, гьа чилерин документарни собственность авунва, исятда буквально са вацра къене, кьве вацра къене чна полностью михьиз охватина, зелёнкаяр къахчуртӀа собственность чи. Соответственно, фейи йисуз чна авунва, куьчеярни вири исятда собственность къачуна чилерин. Хуьруьн къене авай куьчеяр вири администрациядин. Полностью чи балансда ава. Им квез зарафат хьиз жемир, кӀвалахар авун паталди межевойриз еке пулар акъатзавайди я, абур накладкаяр жезвайди я, гъавурда авай специалистар алазни, вилик девирда межевой делар дуьз тавуна. Исятда агъана Зарзионда авай участок аватна федеральный трасса кьвал. Гьа чка атӀана зенгериз ва гьабур къахчун паталди, са документар кхьин паталди, цӀеру кьве-пуд югъ жезва. Совместно межевикрихъ галаз. Гьа кӀвалахар чна авуна 185 агъзур чна подрядный организация гана, гьа кӀвалахар чна почти куьтягь. И пул чаз райондин бюджетдай гайиди. Куьмек гайиди райондин администрацияди. 90 агъзур пул чна гана разработка схемы водоснабжения лугьудай шей авайди, гьа схема авунвайди, водоснабжение, водоотведение. Санэпидемстанция требованияр авазва. Ахпа и генпланар аватӀани чаз, чна гьа схема разработка авуна, Ставропольдиз заказ авуна, лицензия авай контора гьам яз акурди, чи Дагъустанда авач. Гьана атана специалист, полностью Чуьхвер хуьруьн, Макьарин схемы водоотведения, водоснабжения, водоотведения. Гьана чна гана 90 тысяч рублей пул. Архитекторни алаз. Так. Фейи йисуз квез чизва, гьар йисуз, 2012 лагьай йисуз башламишна, исятда чи балансда вад трансформатор алазва. Вири гьар йисуз линия эквер рекьяй вад трансформатор, вад лагьай трансформатор эцигна за, и 50 лет Октября, и чи Чуьхвер хуьруьн са кӀвал, гьа пата и нагрузка алаз акурди, инал постоянно хуьре подъезд акур са трансформатор алайди, гьанал за трансформатор эцигна бюджетда. Асфальтдин и патай высокое напряжение физ, переход авуна а патаз, 200 метров высокое напряжение линия, и трансформатор установитьна, соответственно, куьчедай авай столбаярни сабур туна, хайибур дегишарна, линия около 300 метров, 250-300 метров. Гьа рекьеризни за гьа проектар, сметаяр авуна через котировки, яни лугьудай шейэр авайди я, аукционар авайди я, федеральный закон 44 передалаз закупки лугьудай шей авайди я, закупкаяр вири сайтдиз яна, подрядная организация там 457 тысяч рублей пул гьаниз. Чуьхвер хуьрел дорожный фондунай чна фейи йисуз 3 миллионни 24 агъзур расходна, гьа Чуьхвер хуьруьз квез чиз асфальт цӀийи куьче, гьамни чаз дорожный фондунай ганвайди я. Республиканский дорожный фонд лугьудай шей ава, отдельно а пул масаниз тухудай ихтияр авай туш. Гьа только рекьериз расходзавайди я пул. Гьа Чуьхвер хуьрел школадал фидай, клубдал фидай рекьиз 3 миллионни 24 агъзур пул подрядный организациядиз перечисляйтьзавайди я. И пулар за квез лугьун мад, куь гъавурда авачирбур гъавурда хьухь. 2014 лагьай йисуз кваз кепек пул чаз, ну, заместитель по экономическим вопросам администрациядин. Чаз кассовый книгаяр амай туш, чаз наличный пулар къачудай ихтияр амай туш, чна только перечисление. Даже исятда чар къачуз хьайитӀани, ручка къачуз хьайитӀани, план-графикда кхьена, гьикьван ручкаяр къачун лугьузватӀа, гьикьван тетрадар къачун лугьузватӀа, заранее, за год дегишардай ихтияр авазва, гьабур интернет-сайтда специально гьаниз яна хьиз, чна перечислять ийиз магазиндиз, счётар авай, чна гьана къачузва. Наличный пулдай шей чӀехиди туш. ГьакӀни рекьериз чна расходна 3 миллионни 24 агъзур пул гьадарал гьа пул. Так. Ибур са квез и экономический, хозяйственный кӀвалахар за лагьана коротко, куьлуь-шуьлуь кӀвалахар за квез лугьуда, чун чуна тайин хьанатӀа. Администрациядин кӀвалах гьакӀни чи ибарат язва, чна халкьар кьабулзава, гьам письменный къайдада, гьам устный къайдада. Садав хуьруьн жемят, садав район администрациядиз, республиканский органдиз, башламишна президентдал, глава республикадиз ва гьакӀни даже федеральный президентдиз арзаяр атайтӀани, чаз арзаяр сифтени-сифте закондин бинедаллаз рахкурзавайди чаз а письмони галаз, сифтени-сифте чкадал килигун паталди, гьа письмодиз чкадал решать жезватӀани вопрос жаваб гана чна, гьам скрепить ийиз рахкурзавайди район администрациядиз, соответственно, по инстанциям. 43 арза 2013 лагьай йисуз чаз атана, письменное обращение, райондин квайди ник, гьана хтайбур са 10-15 гьана атана чаз. Са бязибур мумкин сад-кьвед решать ийиз тахьаначтӀани, ибур решать ийизвай вопросар яз, пул-пул лахтибур. Так, вопросар устныярни чна чкадал регистрация туна, чкадал физвайди я, йикъа, допустим, накь квай вилик хуз, зун кьве чкадиз фена, чилин вопросар авай чкадиз. Непосредственно къал зенг ийизвайди я, фена кӀанзавайди я, фейитӀа мукьватӀа надолго ящик. Непосредственно маса кӀвалахар авайди я, и къаршина архитектордихъ галаз, ван спорный вопрос авай чилин, гьанал суддиз подаватьна, гьакӀни тяжбаяр авайди я, особенно вопросар жезвайди вири къунши-къуншидихъ галаз, основной вопросар чилин вопросар я, хуьруьн къене мад салавай са шейни авай туш, метр чил патал къал жезва. ГьакӀни рассмотреть авун жалобаяр основной чилер вопросар я, и къунши-къуншидихъ галаз. Ва гьакӀни арзаяр атанва чаз, 600 агакьна са Чуьхверхуьруьн Макьарла чилер гун патал арзаяр я, гьабурни чна устный жаваб, устный, письменный требовать, письменный жавабни чна гузва абуруз. Характеристикаяр гана чна 32 агакьна, бытовой характеристикаяр и жилищно-коммунальный, и акт жилищного состояния. 72 касдиз агакьна чна характеристикаяр, гьам военкоматда, гьам райотдел внутренних делда атайла запросар къвезвайди я флан касдиз, чӀуру кӀвалах хьайитӀани, къени кӀвалах хьайитӀани, характеристикаяр чна вынужденно чна гьа ксариз характеристикаяр гузва. Так. Секретарди кӀвалах лагьайтӀа авайди квез чизва штат, гьада 5-6 агъзур, фейи йисуз чаз гзаф хьайи тир, 5-7 агъзур чна гузва справкаяр, гьар жуьредин, выписка по хозяйственной книге. Са гафуна администрация вичин кӀвалах на 15-й год, сельский сходар, чна клуб тухуз хьаначтӀани, чна администрацияда сессия хьайила, гьанал мискӀиндай къвезвай итимар жеда, гьанал депутатар жеда, гьанал совместно чна гьар жуьре вопросар сельский сходди, куьлуь сельский сход хьайитӀани чна тухвайди я, гьанал решатзавай вопросар чна основной исятда, квез чизва исятда терроризмдин, экстремизмдин патахъай гьихьтин четинвилер аватӀа, чи районда шумуд сеферда контртеррористическая операция, не то что чи районда, вири районда исятда, республика гьакӀ авазва, дуьньяда ихьтин гьал ава чиз квез, чна постоянно гьа вопросарни, сад лагьай вопрос, кьвед лагьай вопрос гьамиша, гьа вопрос яз месэла решатзавайди я, противодействие, профилактика, чаз жезвай кӀвалах вуч профилактика. Чаз жезвай плакатар, чаз жезвай разъяснительная работа. Родителрихъ галаз чна фейи йисуз инал, зун атана инал, школада совместно родителрихъ галаз собрание тухвайди я, аялриз дуьз тербия гун паталди. Накь чаз буквально инал линейка хьана, гьанал чна выступлениеяр авурди я, чна совместно тухузвай кӀвалахар, школадихъ галазни гьахьтин кӀвалахар тухвайди фейи йисуз. За квез исятда куьрелди лагьана и кӀвалахар вуч аватӀа. Исятда чаз, за квез цӀинин бюджетни лугьуз гьикьван ятӀа. Ва гьакӀни задачи основные, чи вилик вуч вопросар аватӀа, квез чизва исятда хуьруьн къене яшамиш жез, мад зихни лагьайвал, яд галачиз, салаз гудай яд галачиз хуьруьн къене яшамиш жедай туш, основной задачаяр чаз, за чиз язва исятда обеспечение населения, обеспечение гъанва арендный участкаяр, гьам халкь хъвадай цав, ва гьакӀни арендный питьевой цав, гьам поливной цав. Чна гьар йисуз, гьар йисуз, исятда квез маса хтатин, исятда последний федеральный, республиканский законар ава исятда, виликдай квез къубуяр михьизвай тир, исятда вад районда договорар руководительди исятда, договорар кутӀуз арендаторрихъ галаз, сельхозпроизводителрихъ галаз. Поливной цизни исятда определённый стоимость акъудна, 1 гектар гвайдаз лугьузва, 333 ман пул акъатзава. Гьабур кьиле фидай кӀвалах я, жезвач хьанвай къене. Ахпа договорар кутӀун исятда хъвадай циз квачиз, поливной циз исятда пул кӀвалах. Соответственно, и халкьдин подавать авун паталди. Алай вахтунда чна договорар, чна трёхсторонний меслят хьана кутӀундайвал. Населениедиз исятда 10-10 ман пул са варз жукьватиз, 10 манат циз хъвадай ва 10 манатни мусордиз. Бюджетар фейи йисундал 5-600 агъзур пул бюджет дотация къвезвай чаз тӀимиларнавайди я. Чаз бюджет кьабулдайла гьар йисуз на этот 15-й год, по 16-й год и прогноз на 16-17 год. Гила прогноз лугьудай шей амач, ийимир лугьузва, бюджет кьабулай йисунди къведай йисуз вуч ятӀа чизвач. ГьакӀни къведай йисуз вуч ятӀа чизвач, туш, къведа-къведа гьукуматдай атана федеральный гузвай пулар тӀимиларзава, фейи йисундал чи бюджет 10 лагьай йисундал цӀи, допустим, хьана 5-600 агъзур тӀимил. Налогар кутӀунзава, чилер использовать лугьузва, хийир къачу лугьузва, предприятияр эциг лугьузва, собственный доходар артух лугьузва. ГьакӀни бюджет тӀимилрайтӀани, артухрайтӀани, жемятар, мад яд авачир чиз квез, мад хуьре авай администрация, вилик совхозар, колхозар авай тир, советрин девирда вири кӀвалахар гьабур ийизвай тир. Экскаваторни авай тир, тракторни авай тир, работникарни авай тир, гила гьакӀ къубуяр, гьа водопроводар вири авай администрациядал авай работник я. Гьабур важиблу месэла гьисабзавайди за, яд авачир чкада михьивал жедай туш. Гьам къубуди я, гьам хъвадай я. Гьабур чна райондин балансдал алайди я, вад райондин балансдал алайди я, чи хуьруьз къвезвай яд, чна къубун михьи кӀанда, водопроводдин ремонт, ибур определённый пулар чна кутуна, агъанала куьтягь са кьве минут. Эквер квез чиз гьар йисуз цӀи пландик кутунва агъанала, цӀийиз хьанвай посёлокда Абдулбари Махмудован тӀвар ганвай куьче авайди я. Гьана куьчедиз тӀвар гайила торжественно чи райондин глава, муниципальный район атайди я, Абдулкутуев Нариман Шамсудинович. Гьадан гьанал гаф гайиди я, фейи йисуз чавай бюджетдиз пулар авачиз чак хьанач, вири пуларихъ галаз, пуларни зависимый я, жезвай такьатрал пуларин. Гьа куьчедиз чна са 250 метров алай гьикӀ цӀи сметаяр ийиз исятда. Единственное, гьаниз исятда ина атанвай жемятарни ава, магьледа столбаяр за абуруз хиве кьуна кӀур лагьана, а смена абур чпи тухудана куьмекдалди совместно. Ва авани хуьруьн вини пата чаз Дулмакентда напряжение бес тежез акурди, чна гьанал са трансформатор, ну, алай мощность гъвечӀиди 60 киловатт я, чна гьанал са 160 киловатт трансформатор цӀи. Куьтягьда кӀвалах полностью цӀи завершатьда, право собственности на земельный участок къачуна. Айид башламишда са вацралла чна инвентаризация, работник чна, работник земельный комитетда кӀвалах авур чаз вини Фазил, адахъ галаз договориться хьана лугьузва, полностью инвентаризация авунмазди, авазва исятда чилер, документар авачиз использовать ийизвай, я налогар гузвай туш, я арендная плата гузвай туш, гьакӀ лагьана чна завершать полностью. Футбольное поле квез чиз хуьруьн юкьвал эцигнава, адаз пул гила гьинай къведа, гьикӀ ийида чна меслят, жезмай чна спонсорар кӀанда. Бюджетдин пул чна расходиз алахъдач. Хуьруьн къеняй фенвай ксар ава, патарал алайбур ава. Гьа кӀанда чна гьа футбольное поледиз чаз основной кӀвалахар куьтягь хьанвайди я. Чна искусственное покрытие, чна дренажар, куьне вири кӀвалахар авунвайди я, искусственное покрытиедин къимет 5-600 агъзур пул я. Гьана спонсор жезвай пулни кӀанда хьи, чна гьам цӀи алахъ хьиз завершать. И центральный куьчейра са 20-30 кобра экверни чна, и мискӀиндал физвай куьче, атӀа патавай куьче, авачир чкайрал, гьакӀ аваз-аваз инал ана, подряд кьиле-кьиле чна са 30 осветительный приборар, кобраяр эцигна. Чуьхверхуьрел чна алахъ гайитӀа, агъа центральный куьче авайди я, центральный куьче, гьана кьуз продолжение Дашлудиз физвай рехъ, ам къайда цунва, гьаниз капитальный грейдер гъана, грейдироватьна сифте, ахпа аниз чна, вот, арендадиз физвай чкадал къведалди, населённый пункт авай чкадал къведалди, чна чка гравировать. И вахт чкайрал трубаяр. И, соответственно, агъа Макьарин, агъа цӀийиз хьанвай посёлок авайди я, гьа кӀаник квай, къубуд кӀаник квай рехъ авайди гьана кьуз, гьам къубу михьидайла экскаваторди отвал авун гадарнавай сеф, А грай авайтӀа вегьена чна, гьада винел хьана, михьи хьана, гьанал грейдер гъана, са жедай ремонт гьерекатна. Има за квез исятда лугьузвайди. Ахпа Чуьхверхуьруьн, за квез лугьун, асфальт цайила, гьана пул чаз подрядчикдиз гзаф, бес кьадар гуз хьанвай тушир, гьана бюджетдиз чаз пул кумай тир гьабуру кӀвалах авур, гьа пулни са бюджетдин кутуна дорожный фондуна, гьа пулни чна гьабуруз хкудзава. КӀвалах авурвайди я, на честное слово. ЦӀуругуд лагьай йисан бюджет за квез исятда лугьуда, 3 миллионни 380 агъзур пул. Им чаз гузвайди ана, и дотация, район, республиканский ана, федеральный бюджетдай гузвай. Миллионни 400 агъзур чна кьун кӀанзава налогар, 120 агъзур пул чаз къвезва адаз, воинский, адаз, первичный воинский учётдиз. Ахпа и 843 агъзур чаз гана кӀанзава, са бюджет кьабулна чна адаз, и дорожный фондуниз. Всё, им чи бюджет. ЦӀинин, 16 лагьай йисан. Гьа идахъ чна кӀвалахна. Идак квайди вири зарплатаяр, эквер, газар, маса пул авай туш, экведай чкани авай туш. Налогар артух хьайитӀа, дополнительно чаз къведа, тахьайтӀа чаз къведай пул авай туш. Эгер хьайитӀа, чна собраниедал депутатривилик эцигна вопрос, артух хьайитӀани, тӀимил хьайитӀани, чна гьар вацра и изменение хьанвазди чна администрациядин куза, газетдин куза. И документар чна. Всё. Доклад окончен. На русском. Гьуьрметлу жемятар, собрание тухуз гьазур язва. За квез чизвай исполнятьзавайди председатель собрания депутатовни, глава муниципального образованияни и глава администрации сельского поселения. Ина заз ихтияр ава квез суалар гуда, гьи рекьяй хьайитӀани. Гьуьрметлу чӀалан мугьманар, гьуьрметлу чи кьилин жемятар. Инал чна хъсандиз яб гана чи главадин докладдихъ, гьада авунвай кӀвалахдихъ, гьадан вилик кумай крариз. Килигай вахтунда, вири санал къачур вахтунда, Самудин Алиевича кӀвалахар авунва. Са кьадар кӀвалахар авунва. Кьадар кӀвалахар авун лагьайтӀа, вичи жибиндиз килигна, вичин бюджетдиз килигна, вичиз авай возможность килигна кӀвалахар тухвана. Ну, вил гьана килигай вахтунда исятда гьада авун кьван квадрубут сеферда артух кӀвалахар амазма чна авун кӀанзавай. Авун кӀанзавай кӀвалахар. Гьабурни за чирал исятда къариб куьне яб гана вирида инал алай чи президентди гьихьтин жавабар гузватӀа, выступать хьайи вахтунда 14 лагьай числодиз. Са кьадар чи гьукуматдин къене чӀехи военно-промышленный заводар, фабрикаяр, маса ахьтин организацияр акъвазарна, пул тахьунин себеб яз, бюджет тӀимил хьунин себеб яз. Элкъуьрна чи гьукумат кьуна михьиз вири патарихъай. Санкцияр эцигна, гьавиляй четин я гьукуматдин къене. Гьукуматдиз, Россиядиз четин хьайи вахтунда гьадахъ галаз Дагъустандиз четин я. Ахпа гьадахъ галаз къвезвайди хуьреризни, ахпа къвезвайди кӀвалеризни, вирин четин жезвайди. ГьакӀни бюджет за чирал алай вахтунда вири чкайра рекьизва. ГьакӀ хьайила авай бюджет чна жезмай кьван дуьз рекьериз, хъсан рекьериз, вилик квай сифте авун кӀанзавай рекьериз серфун кӀанзава. Гьасамудин Алиевича кӀвалах лагьайтӀа чна, ам гила кьвед лагьай сеферда кӀвалах алазма. Ну, кӀвалах ада, пакамни ада вичи гьа кӀвалахдик гуьгъуьна авай кас я. Маса вичи бизнес затӀ-матӀ авай туш, пакамаз къвез нядалди. Маса чиновникар хьиз бязи, заз ам чаз кабинетда аквадай туш. Пакама хатана гьакӀ къвезвай инсанар кьабулна, ахпа физвай, кягь Кьасумхуьруьз, кягь мад рехъ гъизвай чка жеда, кягь яд гъизвай чка жеда, вичик жезвай чи возможностар авай кӀвалахар кьиле тухузвайди. За чирал гележегда генани тухуда. Сада гьада четин тухуз, гьада кӀвалахар тухун патал вирида чна куьмек гана кӀанда, жемятдин гана кӀанда, школадин гана кӀанда, садикдин гана кӀанда, вирида куьмекдалди авур вахтунда са кӀвалах арадиз къведайди. Ингье, и куьчедин къерехар квез аквазва трассадин. Авай будкаяр чукӀурнава, авай къванер хутахиз тунва, атай кьурай тарар атӀана, гьана винел рехъ са къайдадиз гъанва. Зелёный насажденияр гъиз са къайда акӀурзава, накьни гъанвал са 40 тар ихьтин, ни дагълар жедай хьтин, берёза тарар гъана школадин хьана, къе-пака гьабурни акӀурзава. Ихьтин кӀвалахар ийизва, жезва. Ну, основной вопрос вуч я, инал чна яб гайи вахтунда, вири хьи авай пул, са тӀимил пул аватӀани. Вири гьиниз фена? Бульдозердиз фена, трактордиз фена, муькуь къубу михьна, муькуь михьна. И вири вахтунда ибур вири кӀвалахар халкь патал ийизвайди, халкь аял патал ийизвайди. Ну, заз ина са кепекни вун хьанач, я фейи йисуз, я цӀининди. Ихьтин социальный объектриз ахъайнава. Пример, кьве школа, инал са чини Чуьхверда, инал са детсад, амани хьана са пуд йис я. Гьахьтин социальный аял, 500 аял ава исятда школада. 1966 лагьай йисуз инлай школа. Асамудин Алиевича чина гьана кӀелнавайди. Первый выпускник Мусаиб Гаджибалаевични гьана хьанвайди, кӀелнавайди. Гьа атӀа осетинри эцигнавай кьве чухвадал, кьве кӀарасдал, куьдал килиг, кьве шифер ала, адан чи входдин вилик. Неужели гьанал са тӀимил расходун, гьа хкажна са тӀимил кьун, чилигал авуна са культурный вход жедачни, кутуна пул жезвайди, гьам тӀимил кьун яб тагун гьа кӀвалахдиз. Я къе БатӀалхуьни, мадни метлеб квез чизва, чи хуьре авай татугайвилер арадал акъудна, и чи администрациядин авунвай докладдиз къимет гун. Гьелбетда, са девирдини, са руководителдивайни кӀандайвал кьилиз тухуз жедай туш. Инал чна жуван хизандилай веревирд, са гъвечӀи хизандин кӀандайвал жезвач бязи вахтара. Ну, амма лагьай гаф туш хьи, абуру кӀвалахдал рази хьана акъвазун лагьай. И хуьре, хуьр чӀехи я, Чуьхвер хуьрни галаз, агъзурдалай виниз хозяйствояр ава, гьакӀ хьайила проблемаяр санбар авайди я. Гьалтунвай проблемаяр санбар авайди я. Ну, за и хозяйствода кӀвалахунда, гьана пенсиядиз фенвай кас я, заз и хуьруьн татугайвилер, вири агьвал хъсан чизвай кас я. Сад лагьайди вуч я, зун и хуьруьн майишатдикай рахана, чилерикай. Ну, хуьруьн чилериз усадьбайриз кӀанзавайди основной поливной яд я, халкьдиз кӀанзавайди хъвадай яд я, и хуьре михьивал я, секинвал я. Ну, и кӀвалахар кьиле тухун патал са глава администрациядивай жедай туш. Ада вичи работникривай бес кьадар кӀвалахиз тун кӀанда. Заз чидай гьалда абур бес кьадар кӀвалахзавач. Привлекать авун кӀанда и чи медработникар. Инал Гаджибалаевичаз чизва, инал обедать вахтни галаз чун базар йикъара хуьре къекъведай тир. Гьа и исятда туалетар абур вообще килигзавай касни авач. Гьабур вири гьа авахьзава, гъил хкажзава аялдин, муькуьда малдин яд акъвазмач хулара. И хуьруьн чи чилер гила совхоз авай вахтунда совхоз ийизвай тир, гьа хуьруьн кӀвалахарни, гьа совхоздин кӀвалахарни, исятда совхозар амач, чкӀанва, чиз авай положение, акӀ лагьай гаф туш, иесивал авуна кӀанда. Чилерин иесивал авуна кӀанда. Исятда чилерин санбар, заз точно лугьун жедач, а чи территорияда авай 4-500 гектардин чиликай 20-26 процент ишлемишзавач. Самар, ада, къуьлуьн самар, мухан самар, туьк самар жагъизмач. Чи чилера атанватӀа даргийрин авари, халияр, маса продукция гьасилзава. Чи халкьар фенватӀа Урусатра са гьинитӀани, вичиз са югъ-няни алахънава. А чкадал алайбуруз, гзафбуруз кӀвалахиз кӀанзавач. Лугьуз хьи, вав аренда гун, на гьана са кьадарди къазанжар къачу. Къачу ман, на къачу. За исятда яш хьанвай итим яз, инвалид итим яз, за гъана 3 гектарди уьзуьмар гьасилзава. Уьзуьмрал чилин налог гузва, социальный налог гузва, продукциядал налог гузва. На ибур, и вири 500 гектардал гьа икьван налогар ганайтӀа, и дуланажагъ, и гьукуматди, гьакӀ и хуьруьн къвезвай налог артух жедачни, жедай гьелбетда. Гзафбур къени гьич гьа чилин налогни кӀанда, чилин налог кӀанда ганвач. ГьакӀ хьайила и кӀвалахдиз фикир гана кӀанда. И хуьре авай агьвал, йифиз, месела, и хуьре гьахьтин татугайвилер санбар ава. КӀвалера ички гузвай чкаяр санбар ава, гьабур вилик пад кьуна кӀанда. Хуьре гьа и участковыйди кӀвалах вообще хъсанзавай туш. Гьабур атана къекъвена, гьадаз гьар са кӀвале, гьар са магьледа вуч аватӀа, гьикӀ аватӀа чир хьана кӀанзавайди. Ну, за гила тахсир вири гьабур хиве твадач. Гьабурни маса кӀвалахра привлекаться вахтарни жезва чидай гьалда. Ну, ятӀани амак лагьай гаф туш, и рекьер, и хуьрер, ибур кьуна кӀанда, кӀвалах хъсанарна кӀанда. Вири хуьрери хьиз чи хуьрени жегьил гадаяр 22, 24 йис хьайи вахтунда диде-бубадивай чара жезвайди. Асамудинан гафариз килигайла, 50 лагьай виниз гьахьтин хизанар ава, чилер авачир, кӀвалер авачир. Пуд-кьуд йис я аксар очередь акъвазна чилер гун тийиз. Гьуьрметлу жемятар, атанвай юлдашриз чухсагъул, хъсан хьанатӀани, пис хьанатӀани, атана, чна Аллагьди гайитӀа, са кьве вацрал, пуд вацрал чна сельский сход мад тухун хъийида. Гьанал чна жезмай кьван, эхь, райондин глава вичи фадлай хуьруьз атана акурди, Нариман Шамсудинович, уверен заз. Вирилан чӀехи хуьр яз акурди почти районда. Федеральный трасса къерехда авайди яз акурди. Вуч уполномоченный яз обозначитьна къе, гьайиф хьи, жедайвал, сада кӀандайвал жезвай туш, квез чизвайди я, республиканский чӀехи орган работникар атана къе цӀукьудаз Кьасумхуьрел собрание авазва. ГьакӀни гьаниз и работникрини тадиз хъфизвайди я. Куьрелди хьанатӀани, объективный оценка чна инал гана хьиз, чна и собрание жедай вопросар чна жаваб гана, квез чухсагъул атай, квез исятда маса вопросар чна в дальнейшем, чна вопросар чна решать хъийида. Сагърай, чан сагъ хьуй.